kardom, lasi Pluto, lasi Pluto abangke Karbi Anglong atum an sitame karjulong atum sitame do tahai pu lapen Pluto pu alam non pu sitame itum chethan nang mo e. Lasi laso Pluto pu planet non doma mate ave ma lahai an sitame itum along pura full history pen sitame itum laso video along sitame chethan nangpo, lapen itum deep down pura arlo alam itum chini nangpo laso Pluto alam sitame. Lasi kecheng video along sitame itum alam pameka non, lasi itum video le pangcheng chena. Lasi Pluto abangke aphrang ke itum consider dam lake nine planet alam si do pusi pu. Lasi non aphi an abangke itum along ke lake nine planet kali pusi pulo, non abangke eight planets do chot pusi pulo itum solar system along sitame. Lasi laso eight planet chot pulo, lasi hosut abangke itum along nine planet pusi consider dam si di, laso Pluto aphan sitame. Lasi laso Pluto non konatsi katjuilo. Lasi lalo isi abangke itum bihek angkut abang charli longlo mane laso Pluto abang pu mane dak charting unut lapen non abang avedet pu. Lasi itum along chini ponnang history sitame ladak pen sitame. Lasi 1930 ahut helo laso Pluto abangke photo sitame kelongcheng. Ka discover longcheng ke 1930 si discover longchenglo. Lasi laso ahut abangsi itum along Pluto do abangke itum chinilo chen, laso ahut abangsi itum along ke nine ta planet alam sitame itum along do pusi consider detlo. Lake isi lake itum lang nam te Sun ke arni lo di, Sun dolo lapen Uranus, Neptune, Pluto. Yo lasonsi itum along pu ahut pen sitame. Bonta sitame itum along last abangke itum along Pluto abang namang avedet. Lasi lalo na Pluto ke itum along ke discover cheng lake 1930 si discover lo. Laso ahut ke discover labangke inut self taught, mane amena si kachethan a scientist, lake amena si kacharli a scientist, lake pura self taught si di amena chethan. Lasi self taught amena kachethan lake inut astronomer lapen ke telescope maker Cleve Tombaugh. Lake alang inut aphi hire lo investigations kuri aphan sitame, la isi alang amen irlo lake Planet X pu. Lasi laso Planet X pu alang ir pen mate angko extra planet do-i mene pon, la eight planet pen angko extra do-i mene pon pusi alang sitame pari toilo, laso pen sitame angko det pen si kiri kiri si aphi pen longloklo. Ladet pen itum consider bom vangbom vangbom si itum vangbomlo lapen ke 2006 ahut anlo. Lasi 2006 ahut an pen abangke laso apot abangke itum along planet kali pusi itum along consider det. Mane kitab along sitame larphu non, hok along sitame larphu non isi lake mane planet kali pusi itum ahut pen sitame pulo. Lasi laso apot planet kali pusi itum pulo mene di la 2006 ahut an abangke. Lasi laso 2006 ahut abangke laso apot abangke Pluto abang planet kali pu kopi pusi itum along damlo. Lake isi international along do, International Astronomical Union pu isi a group do, isi lake research kuri dam mate planet pu consider nema, consider nangnema pu isi organizations itum dak pura world along do. Lasi latum si alangtum sitame 2006 bai consider detlo, ladak mane lake isi planet kali. Athe mane itum along lahan abangke dwarf planet pusi pudam detlo. Mane lake pura totally planet binong kali itum consider un-e pusi pu. Athe criteria meet nangji dak isi lake round do nangpo lapen ke charting sitame la charting, laso round ateng si charting nangpo pusi pu. Bonta sitame Pluto abangke la direct lason lake charting kali. Lasi laso apot Pluto abang charting lake isi 17 degree orbit adim si lang ma charting do. Lasi mentuni abang te bokhet, mentuni abang helo-o, yo lasonsi dodo. Lasi non dak itum along 248 years ningkan pirthe along arni an ke charting la-an itum dolo pulote hadak abangke only itum along 1 years avelang hadak ke ningkan isi avelang. Lasi la-an lo mane muthot pura ekdom kehelo angkang the-ong hedi, la-an lo bir arni an ke kehongvai ning aphansi. Lasi 248 years angbong itum dak arni along charting det pusitame hadak abangke only 1 years avelang. Lasi la-an lo muthot pura pi apot ma abangke lake isi alang ekdom pura kethe-ong ajoinelo. Lasi isi do laso Pluto pu charting nam lake hadak itum along first sitame la ring belt do den. Itum along la, ladak Mars det pen abangke ako dam thulote dak ke isi ring belt pura round round dak ring side ji, mane arlong ekdom achet side lo, non itum along nai kluklu hai. Nai asteroid ahui sitame angsong dam dam hai sitame laso adim si vang vang di. Lasi lason a belt sitame itum along duita belt do lake, ekta abangke lake Mars det pen abangsi ekta belt do, ring belt dolo dak itum solar system along sitame. Ladet pen ako ho la last along Neptune det pen ako kedam thu. Halaso arlong charting angkang the nai. Lake second abang lo. Lasi laso second along sitame, lasi laso Pluto abang exactly hadak angden si do. Lasi laso Pluto abang sitame so exactly. Lasi laso apot discover pensi halaso angbong si itum along long nam si pulo laso Pluto sitame, athe mane hadak abangke isi arlong lahai pura ke charting angbong alongsi kelong dam. Lasi lahan itum kipu abangke lake Kepler belt pusi pu. Laso Kepler belt pusi itum pulo lahan abangke. Laso Kepler belt angbong chitimsi ladak ke kelong nam pusi pu. Hadak abangke isi arlong achat bet sai delo. Bonsitame isi lake brightest, mane kethenei, brightness kethenei a planet pusi itum pu am dia chok, athe mane hadak to asonsi itum discover dam. Lasi laso apot sitame kelong nam abangke Pluto abangke laso arlong angbong si kelong dam. Athe alang abang themuchot lapen ke isi gravitation ajoine pen sitame alang charting bom lalo. Lasi laso alogot sitame itum sop aphan abangke itum along mane dwarf planet ta pu un-e lapen kaprek sitame pu un-e, athe mane arlong achat bet sai de, aso sa sai de. Lasi laso apot sitame labang themuchot aphansi itum first ke planet si tin kok, mane planet discover det lum di. Lasi laso Pluto along la chot kelang. Lasi Pluto angko adung achiklo sitame do. Lasi laso achiklo abang isi only one side face si do ladi. Mane nang jongsi ekta example Pluto dolo, laso Pluto adim along nang dak dolo pute labang pu face theklong chot lapen laso Pluto abang ko jong hopu anung si nang dopte nang achiklo si theklonglelo. Yo mane only one face just. Laso pine Pluto along kecherapdun lok isi a moon system si laso aphan abang itum Charon pusi pulo mati di. Lasi mentuni pen abangke laso, tuni pen abangke la Kepler belt along sitame dolo. Mentuni abangke la 17 degree rotation mati di. Lasi mentuni abangke la itum Neptune adung sitame vangpo, lason la pirthe arni adung sitame vangpo. Angko hadak chilut dam thupo, lasonsi pu charting si mati di. Lasi engineering John Hopkins University along sitame research korilo, mane laso apot kachini dam aphan sitame, lapen laso arni non aphi an abangsi angko laso abangke 8 years kechok ansi dak Pluto along exactly photo kelong nam abangke lalo. Lasi la-an chokdet pensi dak kele damsi isi Pluto an sitame discover dam longlo lapen study dam longlo, mane kosonson apirthe ma jat ma sitame, laso si longlo si borop angkleng si itum pu bonsitame exactly borop sitame dak asap sap difference sitame do. Lasi jongsi itum Pluto an study damde kaprek kaprek sitame bor, lasi first hosot kelo dam rocket lake isi kangtangnei pulo, isi Atlas V rocket pusi pu, lake isi Apollo mission along kelo dam la chiklo along kedam rocket pen changko double faster lang kedam un. Lasi la-an sitame laso abang monit chetham diat mati hala abangke, lasi lo dam pensi latum photo years an pura laso travel dam, lake 2015 ahut first photo aphi abangke longthulo ladak pen sitame. First discover abangke lake 1930 lo mati di, ladet pen 2015 ahut abangke lake first photo kelonglo laso abangke. Lasi isi abangke Charon pusi pulo, itum along la Pluto a planet along adung achiklo aphan abangke Charon pusi pulo aphan abangke. Lasi la abangke cherapdun verlo de la, non ason itum pirthe along la chiklo ason sitame. Bonsitame difference chat lo, sasa abangke la only one side. Ke horizon itum finally find unchilo, lason thakthaksi isi aphi itum discover lo dak universe pen sitame, dak itum pirthe angbong pen sitame isi ladak International Astronomical Union atum pen sitame pangdak ponlo, athe mane lake isi planet kali pusi 2006 ahut abangke discover detlo, athe mane ahut abangke first photo kelong chenglo mati di la lodet pen sitame aphi kelongthu abangke. Lasi non first 2006 ahut abangke lolo, lasosi discover lo, ladet pensi 2015 ahut abangke real photo sitame longlo, latum sitame description sitame theklong pon-i, lahai an sitame. Lasi lalo, lasi nangtum laso Pluto alam nangtum kachini kangtung do ma? Lasi nangtum sitame questions do ajat do, tame nangtum question dak comment along chini tame. Lapen itum Karbi Anglong sitame science abang an pachethang nang lapen bor-i pon nang, lasi laso video sitame an share tha. Lapen non isi alamthe abang ningje abang lalo last abangke. Itum dak Karbi Anglong along non second year abangke, itum science stream abangke penan sitame itum Karbi atum sitame isi mane percentage mesen sen si theklong ke-onglo lapen ke ning aklong sitame ning arong pian lo, athe mane kake sitame ne ko-an years pen sitame ne science pa-developji pu dak Karbi Anglong sitame kebor-i pon lapen non ma angthek sitame theklong pon ason lo lapen amena atum chebor-i ajoine del ke. Ne mena credit pu kali, mane amena atum chebor-i pen ajoine lo lapen ka-inspire abang sitame do ulup si ning thelo lalo. Lasi amena atum lo lapen isi teacher atum lo. Latum chepaduk ajoine si unlo. Lasi lason lo thaksi itum science sitame la-an si itum bor-i pon thu nang lapen science sitame do-an sitame itum van pon thu nang. Lasi non science pachethang te laso video sitame an share tha. Karbi Anglong atum do-an sitame pachini lam nang. Lalo si pini video la-an helo. Kardom.